Kewalahan setrek terus ikan ini dan juga dapat udang juga. Oke, ini video lanjutan yang kemarin ya, mancing di Sungai Citanduy. Nah ini aku udah dilemparin lagi dan perhatikan kumulnya langsung strike aja. Ini yang makan ternyata ikan poso babon. Wih mantap banget ya, tuh ukurannya gede-gede. Kalau ukuran poso segede gini ya. Oke next lanjut ya, kita lempar lagi umpannya. Dan di sini cuacanya cukup adem sejuk ya teman-teman. Tuh perhatikan kumulnya cara makannya. Oke kita sentek 1 2 3. Aduh poh nggak kena. Tapi yang ini beda dong, strike. Ih mantap tarikannya. Tapi ini ikan apa? Ini ikan poso kecil sama kresek, kukira udang lagi. Aduh. Nah ini pas dilihat yang satunya lagi tuh tidur tuh. Coba kalian lihat. Tapi mocel. Aduh sayang banget ya. Nah kalau yang ini anti mocel dong, strike. Wih mantap nih, tapi kecil lagi nih.